To pini nangliphan nangkarjuji ke lahenlo, mane adam ahut piso riso chehang lahai ta alun do ma? Bang piso riso. Thek atum ke alun do ko, bang lun bom. Tangte nangli to lun tha to piso riso chehang alun lahai nangli. Thek, kethon, thek, thek. Piso riso kethon lahai alun to nangli. Karbi aron atang apunak pusi la non ove kimi atum ta kethek nangji kenangsot pusi nangli lun pen tame, palam pen tame nangli piso riso lapuson aphuthak alamthe chen chedo aphuthak nangli than tha to. Thekthe tiko. To lun tha he. Alun asap bak thekthe seta ba jat pu tame ithe bak kechok ado pu. Lasi kenangsot apot. Chetoi ta sik ong ko to. Dei. Emethang. Mane neli amat ta thekthe. Lasi mane laso alam aphuthak ke mane. Piso riso kachehang alun pen. Alun pen. Thekthe tiko, thekthe seta ili le la thekthe pu ta chelunle pu te bang akhai dong ilun pipe le mati. To, lun na. Ko arling pu to toi. Suri pen ro tarame ngenang jang nang serame. Non non param nor nang che pen ma chor pin kham che. Ne nang jang nang serame keri ro alamthe kemani ne un-e. Si ne nang jang nang serame ne lo asai jokje ne run ne hom me u kachilo-ji ke. Si ori ro tarame lapanong apeme jipo amet e sopiti marame. Lapadu keme kenatalon non te. Si ori ro tarame lalo ti ajak me. Bang hu atum le bang tangka si ji he non hu a serame le hajong kachingbe bang ju kasi ji ke. Si ori ro tarame bahu atum le bang ju chethan lote mahu a serame non sengkreng mon ta le hajong lo pangbe ketang alon ong he pu kachiju uji ke. Mahu si nong me nangri ro si nong me pori ro tara me ne nangjang nang sere me ke hajong lo po he. Pon velo. Komarli neke. Lake, mane piso riso. Piso riso kachehak. Asopi abang hala. Apai pen apo along, peri kachehang pon do. Peri asele he. Laso. Pon pen ne kardun long ne talan, le ke, kedodun long re ta kali methe alom o arjudun long dan cholo. Kardun long tengthe methang alun lo ta. Lake alun pen abang lo. Karbi, ili Karbi aron he. Ante lason kachihudi alam pen abang ke ante kopulo. La ta me nangli than tha ta. La kopulo la ta piso riso kachehang kachihudi pen. Chihudi pen. Ya, enek ba kachi non la alun pen kali atum ke hala a-osopi abang lun, alam palong-edetpo la, lokhai atum lapen hala arloso apai apo atum lapu alangtum yansi chingki rong titi ko. Laso alam he. Piso riso kachehang pu ma hala thelu sanglen atum si chilun thudet ba chehang thudet titi. Apu pu tangte. Lapusi kardun long he ho. He, ong atum, nihu atum. Jo ilitum non adam chok-et aphi, asar chok-et aphi. Ili Karbi aron, ili Karbi aron. Piso amo dolang, riso amo dolang. Lasi jo. La neli so aphan, neli mun aphan. Pilema. Pi nangpindeng dun non, ri nangpindeng dun non. Lapusi, chehang lok tik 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 ko, alun along pen chingbar be. Ha, mane alam abang ke thihek. Alam thihek mane lapulo he. Labangso pindeng sumpot hang ponpo. Hala ako ma, hala, a-ong atum ani atum pudun thulang he.